Timor-Leste ukun an tinan 23 ona, maibé PNTL kontinua enfrenta problema menus rekursu umanu. Tinan ne'e Timor-Leste selebra loron restaurasaun independénsia ba dala 23, maibé setór importante sira iha nasaun ne'e kontinua enfrenta problema, liuliu instituisaun PNTL ne'ebé kontinua enfrenta problema kona-ba menus rekursu umanu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, maske PNTL enfrenta problema menus rekursu umanu, maibé komandu kontinua jere rekursu ne'ebé iha, hodi halo servisu atendimentu ba povu durante oras 24 nia laran. Durante ita hala'o ita-nia servisu, iha progresu balu, maibé iha mós dezafiu ne'ebé mak sai hanesan obstákulu ida ba polísia hodi hala'o ninia servisu. Primeiru, ita haree kona-ba iha rekursu umanus nian, ne'e. Ita haree ita-nia númeru ne'ebé maka sempre tun hela, ita la iha rekrutamentu durante tinan hitu nia laran. Pois, ita-nia idade be avansadu mós ba beibeik, barak mós moras permanente, pois, barak mós, balu mós tuir formasaun ruma iha rai-laran no mós rai-liur, ida-ne'e implika mós ba iha servisu operasionál nian. Maibé hakarak hatete katak ne'e sai tiha ona hanesan servisu baibain ida ba iha polísia ninian, rekursu ne'ebé mak iha, ita jere para atu nune'e nafatin hala'o servisu operasionál, hala'o mós servisu administrasaun ninian. Komandante Jerál PNTL hatutan, daudaun ne'e polísia enfrenta mós problema menus ekipamentus no infraestrutura, tanba kondisaun iha liña fronteira ba polísia sira mós seidauk di'ak. Ita-nian obstákulu ida fila fali mós kona-ba iha ekipamentus ka infraestrutura sira. Infraestrutura, liuhusi nonu governu konstitusionál hala'o ona buat lubuk ida liuliu melloramentu iha infraestrutura iha parte fronteira ninian. Ita mós haree katak iha unidade sira seluk mós seidauk iha atensaun másimu. Por ezemplu, hanesan UPM. UPM ita koloka ninia postu sira iha parte Lautém Kom ninian, iha parte Bobonaro nian, iha parte Suai ninian, mas sira-nia fatin be sira servisu ba ne'e la, kondisaun la di'ak. Ita relata ona ba iha governu, mas ita hatene katak la'ós dehan UPM de'it, mas iha unidade espesiál rasik mós sira-nia infraestrutura la adekuadu. Daudaun ne'e Komandu Jerál PNTL iha membru polísia hamutuk 4000 resin, no membru balun labele halo servisu tanba moras, no balun idade avansadu ona. João Carlos, GMN.